Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nagrubuhat ako na. Ay, mabit laang, anto na nakaw. Ay, aday bilin niyo. Alaam dag ito'y adilata, antaon. Naimbagla si daan niyaw. Ay, nagadumutan. Wan, intad tigayim ko ang nagapo iti abroad. Di mi kabailan nga ibusan. Iso nga itad kulatan tinaduma kada kayaw. Ay, nawaw. Ay, agyaman na ka, nanang. Kita tayawid mo. Saan mo manen nga ipapulutan ka dagiti padam amam martag. Huwag ka di. Yawid ko talaga. Na kayong imported ko naman. Nalang raw, agrobwat kan, tapno saan ka marabyan na nakaw. Sa dino tinagapon ti dilata nakaparabaw iti lamisaan, Anton Lakay? Inten ni nanang. Ngam di mo kutkutsin, los. Sapa inlutok ti maysa itay. Anya? Ay, nawaw. Apay ngayon lutom? Kunak ano abasto tayo day jay Lakay? Ay, sus ada pangido narak kadagita adilata. Anya? Idonar mo kunam? Huy, idonar ko kadagita kasapulan. Anya? Ay, si kamot gayam, Laos. Anya ter aramidam dito'y paradaan. Agpasintro ka kaday. Ay, wananang. Mapanak makitsenda ta na ibusan ti abastume. Ay, nawaw. Kasano na ibusan? Kano adumot ti dilata nga intad ko kini Anton idi kalman. Di yung ibagaan na ibusan, jay. Kinapudno na nanang. May salaang tinaramanan me. Anya? Idonar na kano ngamin kadagiti agkasapulan. Idunar. Iti anya ko maagapaw. Intad ko na jay adilata tapno adda si daan niyo. Saan atapno idunar na? Ay, jakman amo iti asawak nanang. Managtulong mat ngamin. Kisek ti ginatang mo abagas bakit? Ay nawaw, abasto tayo dayta iti dua abulan Lakay. Tay half ka ban lati alaag. Di ka kadigdanag. Ay, nawaw. Anum aya? Inayon ko iti dilata nga idonar ko. Anya? Sa nabali at dua half ka ban mo ti ginatang mo. Tay mo lamay sa ti alaag. Tay may sa, abasto tayaw. Ay pangaasim Anton, di ka agar aramid. Unay kat kinaimot mo na ya. Di siya kunti imot, katsikan ti managtulong. Ay, nawaw. Kaya't mo manunusan, idonar ko ti half ka ban. Bakit? Awan matendag iti dilata nakaparabaw iti lamisaan nanang. Awanen, taindonar ni tatang mo. Anya? Anusan tayo pa'y laang ti agsida iti puro anateng anak ko. Apay ngamin nga indonar ni tatang nanang. Indonar na kano kadagiti agkasapulan anak ko. Apay, saan tayo kadi akasapulan dagi jay adilata nanang? Kunak man no inted ni Lola day jay. Ay, jakman ammo ka ni tatang mo. Importante kan kwa na ti makatulong iti pada na atao anak ko. Oh, nagmayatan ti isem mo asimbang Antol. Ay. Abay, Mom, bakit? Apo. Mayatirik na ti tumulong kahit. Nagmayatirik na, no palpalakpakan na kati ado ataw. Ay, nawaw. day talaang ti makagapo, iso akayat mo ti tumulong, Anton. Saan, mate? Ay na. Ay, mangindunarak tumaray. Mangidonar ka manan. Kat no awan tupay na imas ama si Dalakay.
Sigamit. Tinapatag mangan tayo iti 3 times a day. Po. Kung kumpurminto manan nga alaam dita nga idonar mo, inton saan ko nga ipalubos, ibagam manan nga imutak nga asawam. Apay ngamin ay akong tranter aramidag. Amumot akayat ko titumulong kadagiti marigrigat. Nga oray agrigrigat tayo mat. Kasta ka di ti kayat mo asawan, Anton. Na, sa dino nga itayan ti ulas nga indulin ko lakay. Awan mo taniti aparador anang idulina. Huwag kayam. Nalipatang ng bagakan ka. Inayon ko gayam iti indunar ko adilata kan bagas. Anya! Di ka agungat Tinapatag, nakatulong ta. Anya kalakit din, Anton. Kabarbaro day jay. Napanmukit din indunar. Di ka kadi agungatin. Asino ti saan ang makaungat iti kastangar aramidam, Anya nga rudan ti usaran tayo. Idunar mo mataminan. Kurang lakat to'y basit akalapaw tayo ti idunar mo. Anya ti gagara, Marilos. Ay, amangan kit din ada ipaaramid mo, Marison niya. Tangdanan nakman kit di. Naimbagla ang liwliwak, Marison niya. Ay nawaw. Apay, ada ka di man ti sa anyo ang nagkinaawatan iti asawa, Maray. Ay, no amom laang, Marison niya. Apay ka di aya, Maray. Masurunak launay iti dayjay nga Anton, Mare. Amom ka di. Napanakit din endonar ti dilata nga inten ni nanang. Agraman ti hafkaban abagas me. Di pa'y nakontento. Inraman na pa'y ti kabarbaro nga ulas nga induldulin ko. Anya? Managtulong launay, Mare. Kurang langan ket ti kalapaw men ti donar na. Agkapi ka pa'y tatang. Ay, agyaman na kadakaw. Hindi nga ang taon. Sa dinaw, tinapanan na. Ay, jakam mo, tatang. Ada siguro mananapan na indunar, Ay, wait. Nadamag ko nga raw. Ada magami indunar na kadagiti na apektaran iti bagyaw, hindi napalabas a bulan. Katwan, nagidunar iti dilata, ulas, kan bagas. Ay, nawaw. Talaga gaya, mamanagtulong ti asawa manakaw. Managtulong, ngam di namat panunutan, ada kami ti maawanan, no idunar na amin. Sana ibaga nga imutak, no agungatak. Kasano nga rod kat agrigrigat tayo matatang. Ay, saan mat adakas ti tumulong? Ngam ko siguraduan na saan kami mat amaawanan. Narigat mat no tumulong iti sabalik at da kami mat ti agbisin. Un magkidi Nasaya ti tumulong. Laki dia ke ada kawadwadan na. Ken kabaalan yaw. Day tangarod ti di na maawatan, tatang. Naibusan ti bagas aginatang ko idi na palabas a bulan, Anton. Awang pa'y swildok. Awanan may saang ko. Ay nawaw. Nagdiskarte ka na. No saan mo kumangamin nga indunar ti hafkaban, di adda ko mamay saang ita. Dahil taman ang tireklamo. Wan taimbis nga adda abasto tayo. Awanan ta indunar mo. Datayon ti agparikot no sa dino man ti pangalaan tayo iti kanon tayo. Ay wanan. Agsardeng kan. Inak itayan ni nana. Ta siya kung timapan bumulod iti isang. Nagadu kang ibagbaga mo. Nanang, bumulod aman iti bagas. Naimbag, may ka, Anton na nakaw. Kaya't ka makasarita. May papanitian niya. Naibaga nilos nga asawam. Nga indunar mo ka no ti dilata nga inted ka. Puno ka day. Naata nagpulong gayam ti lukok. Amaw, manakaw. Saan mo't adakas ti tumulong? Ang family first, anak ko. Narigat mo't tumulong ka iti sabali at tao. Kat pamilya mo't agrigrigat. Kas kumanuda kayo mo't tagparikot iti isaan yaw. Sabali siguro man ang tiinistorya ti asawa kada kayo niya. Ay saan nanakaw? Saan nakadinadaulan ti asawam kanya? Apay tadengdenggan nyo ngamin ti bagbaga ni Los. Kamuyo mo't nga imot day jay.
Ayan nga iti bagas a binulod mo, Anton. Diyan nagala. Umasidig ka man kini tagsarita ta itinalapat. May papanitian nga ti pagsaritaan ta. Apay, inistoryam gayam kanina na, nga indunar ko ti dilata nga inted na. Apay, nasakit tinakam mo, kat pudno matiimbagak. Ay, nawaw. No di mo kaya titumulong, di nakapakibyangan. Di mo pakibyangan, dagiter aramida, ta saan nakakaskan ka nga imot. Kamali ka, Anton. Saan a kinaimot dayjay? Tunggal tumulong ka, kat datayo met ti maawanan. Amumat a makipurpur diya tayo laang. No idonar mo amen, agraman abasto tayo, di datayo met ti agbisen. Ti bagam kide, di mo kaya titumulong. Saan adakas ti tumulong? Amok dayta. Ti kayat ko, kat ilugar mo kumamat lakay. Diyan ka mukang ka. Nagado nga ibagbagam. Ay, pasensya kan amarison niya. Nga papuskulo kung tirupak, mare. Anya ti masapul mo, Marilos. Saludsudag ko, mamare. No, at dapay nabate, iti inapit yung apagay. At dapay matmare, nga masapul nga agbayo ka, ah. Ay, wanan, mare. Anusak tawan isa ang may. Itrabahwak tulat tanok ko, mare. Mala, umunag ka nga rod, mare, tairwar ko ti iray. Ay, nawaw, agyaman naklaunay amarison niya. Naira na ngamin anaibusan kami, kat awan mat kwartami, mare. Awan anyaman na, mare. Ibagam numano asako ti kabailam abaywan, tairwar ko, mare. Anya ter aramida nyo diti balay, nanang. Mayak tao may ko itulod to'y bagas abulbulo daw. Pimanaw ka ngamin adagos itayan anak ka. Taapay nga inyag jo pay laag. Ay nawaw, saan mo't amabalin abaybayan kayo anak ka? Ti asawam nga eh. Napan iti ayan ti kumari na. Ang disketar ka na, iti isa ang may. Oh, makitam na ita. Ti asawam ti nakakaasi nga agdiskitar iti isa ang yaw. Winay. Saklatan ti dabasol na. Di mo panunutan akong kontraan may ti panagtulong mo kadagiti agkasapulan anak ko. Ti kanyak laeng ket family first. Saan a kinaimot ti kasjay? Tano da kayo ti maawanan? Da kayon tumot laeng ti nakakaasay anak ko. Agpakada akon marison niya. Umanay ba't siguro da ito'y nga abastumi iti makalawas, mare. Ninayunam ko maamare. Ay, nakababain mo't kan ka, mare. Sana bale, tagswildo mo't ni Anton inton umay alawas. Gumatang kami to iti bagas mi, no maibos to'y binulod ko, mare. Ala, o may kantumanan no maibusan kayo, mare. Agyaman akmanan marison niya. Ayun gayam, awan ti cash amay bayad ko kan ka. Isu nga itrabahwak tulatan, mare. Ibagam laang no adda paaramid mo ta umayak. Ay nawaw, awan ti parikot no may papan iti day taba nagmare. Sana bale, ta itrabahwam mo. Adda ka magayam di tayo, balayan rusa. Ay wan, inyag ko laang ti bagas abulbuludan ni antaon. Ay, no kasta, bimulod na magkang ka. Ay, uray siya. Imawag mo nilos nga anak ka. Isu ngay maya may. Ay katanya ngay nga raw. Awan mo ti dado mga asit ganda. No di da tayo mutla nga dadakkel da. Ay nawaw, ada kayo matgayam tatang. Indag ko tibaga sa bulbuludan yaw. Uray ni abalayan rusa. Ada mo inyag na anak ka. Ay nawaw, agyaman naklaunay ka na kayo nanang tatang. Pasensya kayo no itaklaang. Pinagbayo nakpay ngamin ni kumarek. Ay, hingga ka di ita ka nasakit. Tinaka mo kanyak bakit? Ay nawaw, saludsud ang pailaang mat. Di mo ka din nakita ti perwisyo nga impaay ti kalukwam. Ay, pakawanin na ka din. Anya ngay ti makunam.
Imo taklat ta ka de. Saan ba kahit? Siyak tinagbidot. Husto ti ka na yun nga ibagam iday. Sana dakas ti tumulong. Ang tumulong tayo, base iti kabailan tayo. Nasaya at mata naka-Ameriskan. No awan laang dananang kentatang, ken kumarison niya. Ay na, jakla amon no adda pay may saang tayo. Sa di naman ang tipapanam Anton. Nauram ka no ti balay da pari ador. Anya? Iso tinyawag na itay. Kahasid namat nga rod no kasta. Mapanak iti ayanda. Takitaak no anya ti may tulong ko. Awan ti kortak. Ang no adda iparipirda. Iso siguro mo ti may tulong ko. Nasaysaya at pailakay. Itulong mo no anya laeng ti kabailam. Ay, nawaw! Saan adakas ti tumulong? No lakit di takabailan tayo. Tumulong tayo asi pupuso, saan kat atapno sumikat tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.